Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ ҿыц инапынҵақәа рынагӡара далагеит. Агәра-ргаратә шәҟәқәа рыҭара ацеремониа аҟынтәи анҵамҭа. Афотоматериалқәа, асалам шәҟәқәа, адокументқәа, Нестор Лакоба диижьҭеи 125 шықәса аҵра иазку ацәыргақәҵа. Аҭаацәаратә ҭаҵәах: Ремзи Агрба иҭаацәа ахьӡ-аԥша амузеи иарҭеит иара иеибашьратә архив. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысит Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс Аԥсны зусура нап азыркуа Александр Двинянин иҿынтә агәра-ргаратә шәҟәқәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапаҿы иҭара иазкыз аусмҩаԥгатә. Алексеи Двинянин Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс Аԥсны иҟаҵараз Владимир Путин аусԥҟа инапы аҵаиҩит хәажәкырамза 30, 2018 шықәса рзы. Александр Двинянин ари аҭыԥ аҿы диԥсахит 2008 шықәса раахыс цҳаражәҳәаҩыс Аԥсны аус зуаз Семион Григорьев. Атәыла ахада иусбарҭа аҿаԥхьа Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ ҿыц диԥылеит Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Алексеи Двинянин Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс Аԥсны иҟаҵаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Урыстәыла Ахада Владимир Путин хәажәкыра 30 рзы. Уаанӡа ари аҭыԥ аҿы дыҟан Семион Григорьев. Ҩ-ҳәынҭқаррак ргимнқәа рарҳәарала иалагеит Аԥсны Ахада агәра-ргагатә грамотақәа инапаҿы иҭара иазкыз ацеремониа. Атәыла Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин идиныҳәалеит инапынҵақәа рынагӡара, напаркра. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирымоу аҿиара мҩашьарада иубаратәы иҟоуп. Ҳтәылақәа русеицура аилибакаареи аҩаӡара ҳараки иара убас ԥхьаҟатәи аусеицуразы агәаҳәара ду аҵоуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. В этом году Абхазия будет отмечать 10 лет со дня исторического решения, принятого руководством России в августе 2008 года. Решение, которое явилось водоразделом новейшей истории не только Абхазии и Южной Осетии, но и российского государства. За годы, последовавшие после признания независимости нашей республики, Абхазия доказала, что является надёжным и ответственным партнёром для международного сообщества и последовательна в своих действиях, направленных на поддержание мира и стабильности в регионе. Абхазия намерена и впредь действовать продуманно и ответственно, демонстрируя необходимость всестороннего наращивания абхазо-российского стратегического партнёрства. Динамику российско-абхазских отношений можно с уверенностью отнести к разряду показательных. За 10 лет был создан мощный правовой фундамент двустороннего сотрудничества, включая договор о союзничестве и стратегическом партнёрстве. Достигнутый нами уровень партнёрства подтверждает высокие стандарты взаимопонимания и позитивный настрой на дальнейшее тесное сотрудничество и углублённое развитие союзнических отношений. Сегодня твёрдо можно сказать, что российско-абхазские межгосударственные связи приобретают особое значение, играя весомую роль в укреплении доверия, стабильности и безопасности в контексте развития ситуации в Закавказье. Прошедшие годы обозначили непростой путь становления и для Российской Федерации. Тем не менее, Россия сумела подтвердить статус сильной и независимой страны, сохранить многовековые устои государственности. В Абхазии высоко ценят союзнические отношения с Российской Федерацией и придают большое значение всестороннему углублению абхазо-российских взаимоотношений. Нас объединяют не только дружба и взаимопонимание. У нас с вами одно героическое прошлое, неразрывно связанное с ценностями свободы и демократии, стремлением к дальнейшему процветанию наших государств. Убеждён, что совместными усилиями мы будем и впредь последовательно укреплять стратегическое партнёрство в интересах народов наших стран. Уважаемый Алексей Аркадьевич, вы приступаете к уже известной вам дипломатической работе в новом качестве. Во многом именно от вас будет зависеть решение многих задач, стоящих перед нашими странами на совместной повестке дня. Уважаемый Алексей Аркадьевич, благополучия вам, конструктивной работы и удачи в исполнении вашей высокой и ответственной миссии. И добро пожаловать в Абхазию. Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ ҿыц Алексеи Двинянин иазгәеиҭеит иара изы акыр шаҵанакуа ҳтәылаҿы цҳаражәҳәаҩыс иҟазаара. Уи Аԥсны анапхгара агәра диргеит илшо зегь шыҟаиҵо Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи русеицуреи арҵауларазы иҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа рынагӡара аус аҿы. Для меня большая честь быть назначенным послом Российской Федерации в Республике Абхазия, стране, которую я посвятил без малого уже 13 лет, занимаясь вопросами сначала урегулирования абхазско-грузинского конфликта, а с 26 августа 2008 года, после признания независимости Республики Абхазия Российской Федерацией, уже всемерно содействуя развитию вашей республики как современного, демократического, процветающего государства. Президент Российской Федерации, назначая меня на этот пост по рекомендации министра иностранных дел Российской Федерации, поручил продолжить ту линию, которая основывается, как отметил уважаемый Рауль Джумкович, на наших незыблемых, основополагающих двусторонних договорах. Я имею в виду договор 2008 года о дружбе, сотрудничестве и взаимопомощи, а также недавний договор о союзничестве и стратегическом партнерстве от 24 ноября 2014 года. Уверен, что союзнические отношения дружбы, взаимопомощи и повышения благосостояния между нашими государствами и народами будут продолжены по восходящей линии. Хочу заверить вас, уважаемый господин президент, в том, что я приложу все усилия для продолжения и всемерного расширения этого курса, данного мне президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Безусловно, в своей дальнейшей деятельности я рассчитываю на всестороннее сотрудничество, взаимопомощь и содействие с абхазской стороны. Благодарю вас и Ҭабуп. Аусмҩаԥгатә аофициалтә хәҭа аамышьҭахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини ԥхьаҟатәи аусеицуразы актуалра злоу азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Ари аиԥылара далахәын Аԥсны адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы Даур Ақаҩба. Ирина Арышԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аԥсуа револиуционер, аполитик ду Нестор Лакоба диижьҭеи сынтәа 125 шықәса ҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы раԥхьаӡа акәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿы имҩаԥган Нестор Лакоба инапылаҩратә шәҟәқәеи ифотосахьақәеи рцәыргақәҵа. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Геннади Гагулиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Нестор Лакоба Аԥсны алахьынҵа аӡбараҿы иааԥсара дууп, иара еснагь аиаша дазықәԥон, дашьҭан иуаажәлар рхақәиҭра. 35 шықәса ҵуеит Нестор Лакоба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә мемориалтә музеи аԥҵоижьҭеи, аха иахьа араҟа ицәыргаз адокументқәа амузеи аҭааҩцәа раԥхьаӡа акәын ирыдгалан. Амузеи аиҳабы Людмила Малиаԥҳа илҳәоит макьаназы ицәыргам аматериалқәагьы шыҟоу. Иахьазы амузеи аус ауӡом, аха аекспонатқәа зегьы ҵәахны ирымоуп, аибашьра ашықәсқәа раан еиқәдырхазгьы маҷым. Нестор иархив аҟнынтә иара амузеи аус наузгьы ицәырҳамгаӡацызт. Убарҭ иҿыцны иҟоуп. Нас абри асалам шәҟәқәа, иҩызцәа, аус ицызуақәаз абарҭ зегьы ықәуп. Убра иҟан, убри ҳархив аҿы. Убарҭ зегьы иахьа иқәҳҵеит. Нас иара итезисқәа данықәгылаз, иара ихала инапала иҩу, убригьы ыҟоуп. Нас иԥҳәыс агәра лзымгеит уи ус ишаанырмыжьуаз, лашьеиҵбеи лареи ирҵәахит иара ицәынхаз аматериалқәа зегьы. Нас иара Аԥсны данықәҵоз игеит Баҭымҟа. Акыр шықәса иара иҿы иҟан абри амузеи анааҳартуаз, убри ашықәсан иҳаиҭеит. Ацәыргақәҵа иалахәыз даара азҿлымҳара аҭаны аекспонатқәа ҭырҵаауан. Акыр шықәсқәа зхыҵуа арҭ ақьаадқәа аҭоурых иагәылган иаарго аинформациа маҷым. Ацәыргақәҵа аартра иалахәыз ирҳәон Нестор Лакоба аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылараҿы илиршаз шырацәоу атәы, еиҵагылоз аҿар рҵарадырра аизырҳаразы ацхыраара ӷәӷәа шыҟаиҵоз. Акырӡа илшеит ҳаиҭашьақәыргылара ҳара иҳамоу ахьӡ ҳара жәлар маҷкны, аха ҳбызшәа ашьақәыргылара, аҭҵаарадырратә усбарҭақәа аԥҵара, аҵара змамыз ажәлар реизырҳара, иаҳа аҽынкыланы гәылара иҟоу аҳәынҭқарра уи ишазныҟәатәу, акырӡа аилкаарала дазнеиуан иара ивагылаз, иеиԥш зеиԥшыз, Ешба иеиԥш иҟаз, иаҳа аҳәынҭқарраҟны иӡбатәыз азҵаарақәа рыӡбараҿы. Уимоу, Урыстәыла иаҳа убыс еиԥш рыгәра ганы, Ҭырқәтәылаҟа рышьҭны, ус еиԥш ацҳақәа рыбжьарҵон. Иахьа зхы ҳаҭыр ақәызҵо, зҭоурых пату ақәызҵо изыҳәа ҿырԥшыгоуп Нестор Аполлон-иԥа. Нестор Лакоба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә мемориалтә музеи акыр ауадаҩрақәа ахнагахьеит. Аибашьра ашықәсқәа раан ааха ду аиоуит, аха иагьа ус иҟазаргьы, аусзуҩцәа ирылдыршеит ирымаз аекспонатқәа реиқәырхара. Иахьа дара ирылшо зегь ҟарҵоит еиҵагылоу абиԥарақәа аҭоурых разхьарԥшразы ҳәа азгәалҭеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. 2016 шықәса рзы Аԥсны Ахада инапынҵала иҟаҵаз аҳәынҭқарратә музеи ҳәа астатус аиуит. Шықәсык ауп иҵо, аха ишыжәбо еиԥш, шықәсык иҭагӡаны даара ирацәоуп ирылшаз амузеи аусзуҩцәа уиаҟара аҭагылазаашьа шрымамгьы, иахьа аҳәынҭқарратә музеи аҿы иҟоуп, дара уа аус руеит. Ирылшеит асаит аҟаҵара. Ари асаит даара ирацәоуп аинформациа аҭоурых аганахьала иамоу. Иҳәатәуп иара убасгьы, ари ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишымҩаԥысыз Ирина Аҩардан лышәҟәы «Дочь за отца отвечает» ҳәа захьӡу аӡыргара. Аусумҭа азкуп 37-тәи ашықәсқәа рзы Асовет Еидгыла анапхгара имҩаԥыргоз арепрессиақәа лҭаацәа ирзаанагаз арыцҳара. Ацәыргақәҵа аус ауеит лаҵарамза 22-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуни 2 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура иалагоит раԥхьатәи амилаҭтә форум «Астратегиа 2025 шықәса» захьӡу Аԥсны аекономика аизҳара алыршашьа атемала. Ари аусмҩаԥгатә ихацнаркуеит атематикатә форумқәа жәпакы. Уаанӡа март 25 рзы Москва Ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа ирыдыркылеит еицырзеиԥшу ааԥхьара амилаҭтә форумқәа рымҩаԥгаразы. Афорум ахықәкы хада инарҭбаау ауаажәларра злахәу апрограмма аԥҵара, уи анагӡара алыршара, ас еиԥш иҟоу амилаҭтә стратегиа аус адулара иаԥнаҵоит аҭагылазаашьа Аԥсны аҿиара алзыршо аамҭа рацәа зҵазкуа азҵаатәқәа рынагӡаразы. Афорум аҿы иҟаҵахоит ажәахә хада «Аԥсны аекономика аҿиаразы 25 шьаҿа» захьӡу. Афорум аусура аҽалархәразы иаарыԥхьоит аветерантә, ауаажәларратә, аполитикатә, азанааҭ еидгылатә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, аусҭкылаҩцәа, аҵарауаа, аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа русзуҩцәа, абыргцәа рхеилак, арҿиаратә интеллигенциа уҳәа уи иазҿлымҳау зегьы. Ҳабанӡа зыхиоу акурорттә сезон? Иҟаҵатәузеи Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы? Ихьчоума урҭ ршәарҭадара, имазеиума асасааирҭақәа, изеиԥшроузеи ҳтәылауаа атуристцәа рҿаԥхьа рхымҩаԥгашьа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит иахьа имҩаԥысыз ауаажәларратә палата аилатәараҿы. Ҳаԥхьа ишьҭоу акурорттә сезон ишахәҭоу имҩасырц азы имаҷым аус зыдулатәу азҵаарақәа. Аԥсны хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа радыԥхьаларазы ҳтәыла анҭыҵ иӡыргатәуп. Иаха ареклама аус адумлакәа, иаҳҳәап, ухы ибзианы иҽырмгакәа абри атуризм аганахьала, арахь атуристцәа арахь раарԥшра даара иуадаҩхо иалагеит. Азыҳәаны ҳара ҳаҩныҵҟа раԥхьаӡа, ҳаҩныҵҟагьы ҳҽеиҿаҳкаароуп, ҳаҩныҵҟа ҳажәлар аус рыдаулароуп, ус агәаанагара ҳамоуп, апропаганда ибзианы иҟаҳҵароуп, атуризм аҵакы ҳажәлар зегьы хәыҷи ду, ҳҿар, ҳхәыҷқәа зегьы идҳарҵароуп. Аӡыргара адагьы иаҭахуп атуристцәа ршәарҭадара ахьчара. Ирыдаҳгало аалыҵи аныҟәарақәеи, асасааирҭақәеи, акрыфарҭақәеи рхаҭабзиареи аӡыргараҿы ирыдаагалои еиқәшәозароуп. Арекламатә ныҟәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны иаҭаауа еиуеиԥшым Урыстәыла атуристтә фирмақәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит, дара ирылшо зегьы шыҟарҵо аԥсшьаҩцәа Аԥсны радыԥхьаларазы. Аха ираҳҳәои, ирбо анеиқәымшәалак, ҽазнык аара ргәаԥхаӡом, лҳәеит лықәгылараҿы Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Анна Калиагина. Зегь раԥхьаӡа иргыланы атуризм аҿиаразы ицәырҵуа азҵаарақәа ҭҵааны апрограмма шьақәыргылатәуп. Анаҩс уи иқәныҟәалатәуп ҳәа азиԥхьаӡоит ауаажәларратә палата ахаҭарнак Леонид Осиа. Аԥсны еиҿкаау ашьха туризм аҿы ҳекологиа аԥхасҭа азҭо афактқәа ҭыԥ рымоуп. Ашьхараҿы иақәнагам асафари, аџьиппинги ахысрақәа еиҿкаауп. Те же самые джиппинги, которые организовываются на всех трассах, скажем, в низовьях ещё можно оправдать и понять, но как можно выходить джиппингом на альпийские луга, слушайте, это вообще не сделав экспертизу на предмет того, насколько они, значит, наносят ущерб природе, как можно вообще разрешать эту деятельность, непонятно. Количество людей с каждым годом увеличивается, но с каждым годом увеличиваются и отходы, которые там, вот антропогенные эти отходы, которые кругом, и целые мусорные свалки в горах. Иазааҭгылеит иара убас ҳтәылауаа рысасдкылашьа азҵаара. Ажәалагала ҟаҵан ашколқәа рҿы аурокқәа еиҿкаазарц, ахәыҷқәа асасдкылашьа акультура рылазааӡо. Иара убас еизаз иахәҭаны ирыԥхьаӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы ҳтәылаҿы иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа ӡырызго адырраҭарақәа рцикл еиҿкаатәуп ҳәа. Убри аан атуризм аҿиара алзмыршо афактқәа мҵәахыкәа ирылацәажәалатәуп амассатә информациа ахархәагақәа рҿы ҳәа ажәалагала ҟарҵеит аилатәараҿы. Помимо телевидения есть ещё и интернет-ресурс, где можно имиджевые ролики, естественно, снимать, соответственно, выкладывать. Плюс мы ещё подумаем в рамках телевидения, в принципе, это как раз перед началом сезона, какую-то передачу, в каком формате мы подумаем, наверное, с соответствующим предложением выйдем, чтобы обсуждать те проблемы, которые существуют в области туризма. Ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа иҭахрақәеи рықәшәарала ахҿыхратә программақәа аус рыдулатәуп, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы атурист ишәарҭадара хьчатәуп ҳәа азгәарҭон аилатәараҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахақәиҭра ашҭаҟны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнагеит агәаҭаратә усмҩаԥгатә. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа ирыҵаркуа абылра аҽацәыхьчаратә ҟәшақәа зегьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акурорттә аамҭа иагәахацыԥхьаӡа есышықәса аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнагоит агәаҭаратә усмҩаԥгатә. Уажәазы уи иаднаԥхьалеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаҵанакуа атәыла араионқәа рҟынтәи амаҵзурақәа. Ахақәиҭра ашҭаҟны имҩаԥысуаз агәаҭараҿ хықәкы хадас иҟан аминистрра иамоу атехника ианаҭахха аамҭазы ауааԥсыра рымаҵ аура иахьынӡазыхиоу аилкаара. Абри атехника иҳамоу ишеиқәшәо, иара ҷыда аусқәа иамақәоу аспециалистцәа атехника аартны иддырбоит, иҳалшо атехникақәа рыла ҳаиқәшәоуп. Иара есышықәса имҩаԥыгазар иахәҭоуп, иара ауаа еиднакылоит, иара атехника иҳамоу иаҳнарбоит, ҳахьынӡаҳалшо ауаа ҳрыцхраарц азыҳәан. Аусмҩаԥгатә иалахәыз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟынтә имҩахыҵызи игәарҭон ицәыргаз атехника аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убас иаадгылоит ааигәа аминистрра иаиуаз авертолиот Ми-2, ашьха шьапаҿы, мамзаргьы уахьзымнеиуа аҭыԥқәа рҿы аоперативла аус ауразы авертолиот даара ицхыраагӡоуп ҳәа азгәеиҭеит Лев Кәыҵниа. Иааз ара амашьынақәа абри арезерв ҳәа изышьҭоу, убри атехникоуп. Иахьа ҳахьынӡахәаԥшуа ала еиқәшәоуп зегьы. Сгәы иаанагоит, сынтәа аԥхынра аԥсшьацәа рганахьала еиҳараӡак ашьхоума, амшын аҿоума, иара усгьы ианахәҭоу, ишахәҭоу ацхыраара иаҭаххар ираҳҭап. Агәаҭаратә усмҩаԥгатә иалахәын 300-ҩык инареиҳаны аминистрра иаҵанакуа амаҵзурақәа русзуҩцәа. Араҟа убасгьы ауаа рыцхрааразы иаԥҵоу 30 техника цәырган. Амшын аҿы, ажәҩанаҿ, ашьхараҿы рхы иадырхәо атехника зегьы акурорттә аамҭазы аусура иазыхиоуп ҳәа алкаан агәаҭарақәа раан. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь амаршрут таксиқәа рырныҟәцаҩцәа амҩақьыра дара рхатә гәаԥхарала ишьҭырхит. Абас аарыцҳауеит ақалақьтә еизара адепутатцәа. Шықәсык аҩныҵҟала амаршрут ахәԥса ашьҭыхра азҵаара акырынтә иқәдыргылахьан. Хымчыбжь раԥхьа амашьынарныҟәцаҩцәа ари азҵаара аӡбараз ақалақьтә еизара адепутатцәа ирыдыргалеит. Убри инамаданы иаԥҵан адепутатцәа гәыԥҩык злахәыз акомиссиа. Азҵаара ҭҵааны адепутатцәа реилатәараҿы аӡбамҭа рыдыркылараны иҟан, аха уи иазымԥшыкәа рхатә гәаԥхарала араион ҿыци аџьармыкьеи ирыбжьоу амаршрут таксиқәа рыхәԥса 20 мааҭ рҟынӡа ишьҭырхит. Азҵаара анарга акомиссиа ҳаладырхәын, ҳцан ҳрацәажәеит водительцәа, ирзеиҭаҳҳәеит аҭоурых, ҳажәлар зегьы шәаргьы ҳажәлар шәоуп ҳҳәеит, ахә ҳзацҵаӡом, иҳалшо ала, иалҵуазар ақалақь ахада инаркны, абри ишәшәо адотациа ҳәа 150 мааҭ рҟынтә убри шәхаҳхыртә еиԥш иаҳзалҵуазар, иааиуа ашықәс инаркны, мана хымз рыҩныҵҟа аҟәрышьқәа ҳзыԥшаауазар ҳәа убри алацәажәара ҳаман. Иахьа абри азҵаара абас иналҵ мааҭк анарҵа, ҳрацәажәеит, ирзеиҭаҳҳәеит иашалымҵуа, избан акәзар, азҵаара даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟынтәи ҳаилибакаап ҳәа азҵаарақәагьы раҳҭеит, нас иҳаӡбап, ҳаилацәажәап. Лаҵарамза 15 рзы 93 шықәса ҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, иналукааша ауаажәларратә усзуҩы Ремзи Константин-иԥа Агрба диижьҭеи. Имшира аҽны иара иҭаацәа Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иарҭеит иархив аҟынтәи афотосахьақәа. Дара зегьы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭыхыз роуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, ауаажәларратә усзуҩ Ремзи Агрба иҭынхаз ихатә архив аҿы иҟоуп аҭынчра аамҭазы иҭихыз реиԥш, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҟаиҵаз хыԥхьаӡара рацәала фотосахьақәагьы. Урҭ зегь Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иарҭарц рыӡбеит иҭаацәа. Аҭыхымҭақәа зегьы аҵак ду рымоуп, урҭ аибашьра хҭысқәа рныԥшуеит, дара ирнуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхаҿқәа, хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рсахьақәа. Иахьа ҳарҭ Агрбақәа абра ҳзааиз ижәбоуп ҳашьа ду Ремзи Ҟамшьыш-иԥа Агрба. Абра иусумҭақәа имаҷымкәаны иҟоуп, ижәбоит. Абра иааҳгеит, абри амузеи аҿы иҟазар ҳҭахуп, ижәбар ҳҭахуп. Ремзик аԥсадгьыл амца анакы, иқәра игәхьаа имкит, ишидыруаз иара ишаҭәаз еиԥш аус иуан. Аибашьцәа ахьыҟаз днеиуан, аибашьцәа шахкарҭәоз дрылагылан, дрывагылан, абарҭ рсахьақәа ҭихуан. Абри ҭоурыхны иаанхеит, Аграа ҳзыҳәан егьи аиҳараҩык ҳажәлар, ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан. Ҳмилаҭ ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы иҭыхыз аҭоурыхтә фотосахьақәа амузеи аҭара хҭыс дуны иҳаԥхьаӡоит ҳәа азгәалҭеит Ахьӡ-аԥша амузеи аиҳабы Мзиа Беиа. Амузеи аҿы иааит, иагьынхоит аҭоурых иадҳәалоу афотосахьақәа рацәаӡаны. Уажәааигәа сусуцәа руаӡәк Станислав Коцба, аибашьра аветеран, исеиҳәеит ажәақәак, абас, абас, аибашьра иалахәыз аветеран Ремзи Константин-иԥа Агрба ифотосахьақәа рацәаны иҟоуп, абри амузеи иадаҳгалар ҳҭахын ҳәа ацәажәара ыҟоуп ҳәа. Даара ҳаигәырӷьеит, аиаша азыҳәан, гәык-ԥсыкалаҵәҟьа иҳадаҳкылеит, избан акәзар, аҭоурых еиқәзырхо авидео, афотоматериали роуп, ҳәара аҭахума, ақьаад документқәагьы нацҵаны. Ремзи Константин-иԥа Агрба аҭоурых аҿы иаанижьит иҵаулоу ишьҭа. Ари еиԥш ауаҩы ихашҭра азин ҳамаӡам. Ирацәоуп арҵаҩы, ааӡаҩ Ремзи Константин-иԥа Агрба Аԥсны аҵарадырратә системаҿ иара аҟны илагалақәа. Иара ашьаҭа икит, насгьы раԥхьатәи напхгаҩыс даиуит арҵаҩцәа рзанааҭтә дырра аизырҳара аинститут. Ремзи Константин-иԥа иареи сареи ҳаибадырит 1965 шықәсазын. Аҵара салган Москва санааи, географк иаҳасабала аусура саналага, иара усҟан аус иуан директор школс, Зежәтәи ашкол аҟны аус иуан. Убраҟа аус иуан, ҳаибадырит. Ҳаззеибадыргьы убри ауп, иара аҵара министр аҟнытә абарҭ агеографцәа еиҳабыс, мҩақәҵаҩыс, методистс дрыман. Лассы-лассы ҳаидикылон, ашықәсан зны-ҩынтә ҳаидикылон агеографцәа Аԥсны иҟоу, имҩаԥигон асеминарқәа, аус шыжәуша, иҟашәҵаша, ижәуша, абас аметодика аганахьала амҩа ҳақәиҵон. Аибашьра иалагаанӡа шықәсык, ҩышықәса раҟара шагыз, аԥсуа ҿар аҭаацәарақәа змаз, еиҳарак Москвантәи аспирантура иалганы егьины иаақәаз, иахьынхо рымамкәа ианыҟаз амомент азыҳәан убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Ремзи Константин-иԥа дызхагылаз аинститут азеиԥш-нхарҭа аман. Аҿар ԥыҭҩык неин убри азеиԥш-нхарҭа иҩналеит. Нас аибашьра алагамҭазы ҳшыҟақәаз жәдыруеит ақырҭқәеи ҳареи, аколлектив аҿы аус зуаз ақырҭқәа рыҽдырӷәӷәеит, аԥсуаа ааины азеиԥш-нхарҭа аныркылеит, ишԥыкәу ари рҳәеит. Ремзи Константин-иԥа аԥшьала шәхы раӡаны имҩаԥыжәгала иҳәеит, егьырҳәаргьы аҭак рышәымҭан иҳәеит, џьаргьы шәымцан иҳәеит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ зыхҵаз Ремзи Агрба идыррақәеи иԥышәеи рымеидеит акымкәа абиԥарақәа. Иара иқьиареи иуаҩреи рыла аӡәы дилаҩашьомызт, еснагь дымҩақәҵаган аҿар рзы. Иџьабаа даара ирацәан. Еиҳарак аԥсуаа рхәыҷқәа, аԥсуаа рырҵаҩцәа убырҭ дырхагылан. бзиа ибон, аҵара рҵар иҭахын ахәыҷқәа зегьы. Рызҳар иҭахын аԥсуаа рхәыҷқәа зегьы. Убырҭ еснагь дрышьҭан. Институт аҿы аус зуаз, ашколқәа рҿы аус зуаз, ақыҭақәа рҿы дрылаланы аус зуаз ахааны ибжьы ҭыганы аӡәгьы димацәажәаӡацызт. Урҭ рааӡара дашьҭан, урҭ рыбзазара дашьҭан, ирыгу-рыбзоу еснагь ихы аирҭәаалар иҭахын. Методика шәҭахума, иарбанзаалакгьы аԥсышәала имцәажәо ԥсышәала ицәажәар иҭахын, аԥсуаа рхәыҷқәа еиҳа иҿиар, рызҳар иҭахын. Ремзи Агрба ифотосахьақәа амузеи аҿы иҟоу аибашьра аҭоурых аазырԥшуа аматериалқәа ирыхәҭакхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа поет, апрозаик, адраматург, алитератураҭҵааҩ, арҵаҩы, ааӡаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа иахьа 90 шықәса ихыҵит. Иара имш идырныҳәаларц апоет иҩны иаҭааит иуацәеи иҩызцәеи, иколлегацәеи. Аиубилиар идныҳәалоз рыбжьара иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Са саԥсыуоуп, са салмасуп, сара сақәтәоуп саб иҽыз. Еицырдыруа ажәеинраала «Бысзыԥшыз» ацәаҳәақәа дравторуп иахьа азира мш азгәазҭо апоет-апрозаик Гьаргь Гәыблиа. 90 шықәса зхыҵыз апоет иҭыԥ аанкыланы асасцәа дырзыԥшуп, ашәҟәыҩҩы иҩнаҭаҿы иахьа гәырӷьароуп. Иара изаараны иҟоуп иҩызцәеи иколлегацәеи. Дук мырҵыкәа аҳамҭақәеи ашәҭқәеи кны иааҩналоит ажәа иазҟазоу асасцәа. Гьаргь Гәыблиа акьыԥхь аҟны дцәырҵуеит 1950 шықәсазы. Иара дравторуп аԥхьаҩцәа бзиа ибаны ирыдыркылаз ажәеинраалақәеи, ароманқәеи, апоемақәеи, адрамақәеи жәпакы. Иҩымҭақәа еиҭаганы иҭыҵхьеит аурыс, аукраин, аҟабарда уҳәа абызшәақәа рахь. Хаҭала аиубилиар ихьӡала Аԥсны Ахада иҟынтә иаашьҭыз адныҳәалара даԥхьеит ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы. Ҳаҭыр зқәу Гьаргь Константин-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиижьҭеи 90 шықәса аҵра. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч ӷәӷәа, агәалаҟара ҟаимаҭ. Шәара шәыруаӡәкуп аԥсуа литература 50-тәи ашықәсқәа раан иаҵагылаз абиԥара ҿыц. Ҳаклассикцәа зшьапы ркыз атрадициатә рҿиаратә ԥышәа еихазҳаз, ԥхьаҟа изгаз. Иҳәатәуп, акыр шықәса инеиԥынкыланы Гьаргь Гәыблиа ажурнал «Алашара» аредакторс дшамаз, шықәсы рацәала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аԥсуа литература акафедраҟны аԥсуа литература аҭоурых даԥхьон. Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа захьӡу иусумҭазы ианашьоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа. Акыр шықәса агәабзиара шәыманы Анцәа шәҳагимырхааит, шәҭаацәеи шәареи шәеигымзааит. Шәара шәылоуп ҳара, иҵегь аҿар, ахәыҷқәа иахьа изызҳауа аҵара зларҵо шәа шәҩымҭақәа рылоуп, шәара иаԥышәҵаз алоуп иахьа ҳаԥсуа литература абри аҩыза аҩаӡара зламоу. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу аиубилиар Гьаргь Гәыблиа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәылацәа зегь раасҭа қәрала деиҳабуп. Иахьа 90 шықәса ирҭагылаз Гәыблиа иҵакыра рацәоуп, амоҭа имоҭагьы изҳауеит. Ҳажәлар шәрыгымзаат, ҳаԥхьаҩцәа шәрыгымзаат, шәарҭ ҳаԥсуа литератураҿ иҟашәҵаз, шәроманқәа, шәповестқәа, шәажәабжьқәа, шәпоемақәа, шәажәеинраалақәа ахааназы хьтәы нбанла ҳлитература ианызаауеит. Хыла асалам дуӡӡа шәзаарҭиуеит арахь изымааиз, ҳжурнал «Алашара» шәара шәџьабаа ӷәӷәа зду аредколлегиа иалоу, асовет иалоу, иахьеи уахеи шәара шәҩымҭақәа ҳарзыԥшуп, шәҩымҭақәа ҳкьыԥхьуеит, иахьа ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер шәа шәҩымҭақәа ануп, уи ҳаԥхьаҩцәа рзыҳәагьы, ҳара ҳзыҳәагьы есымша иныҳәоуп. Ирацәоуп апоет, апрозаик иуадаҟны иҵәахны имоу, инапы иҵыҵхьоу ишәҟәқәа. Урҭ лассы-лассы дышрызхьаԥшло арҵабыргуеит истол аҿы иаартны иқәу ашәҟәы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имшира азгәеиҭоит Аԥсны аҵарааӡаратә ус 47 шықәса иазааԥсахьоу Владимир Хынҭыжә-иԥа Кетиа. Занааҭла ирҵаҩу Владимир шықәсы рацәала анапхгара азиуан Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы идыррақәа рымеидеит акымкәа абиԥарақәа. Аиубилиар 80 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Иара иазгәеиҭеит Владимир Хынҭыжә-иԥа аҵарааӡара аҿы иибахьоу аџьабаа ахәашьара шыуадаҩу. Аԥсны ахьӡ ҭызгаз ауааԥсыра зегьы, ара рыхьӡқәа сҳәо салагар рхыԥхьаӡара рацәоуп. Убри зегьы абри 10-тәи ашкол иалгеит, нас ахьӡқәа иара аамҭа цацыԥхьаӡа аҽаԥсахуан, аха иахьа 10-тәи ашкол ҳәа ҳазҭоу, убри кырцшықәса, 10 шықәсала, конкретла иуҳәозар, 25 шықәса еиҳабыс убра аус жәуит. Шәара хаҭала ишәааӡаз иахьа Аԥсынра иаҵагылоуп, Аԥсынра дырԥшӡоит, убри азын зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәџьабаа азыҳәан. Абра администрациа ахьӡала абра ҩырақәак анаҳҵеит. Абри шәысҭар сҭахуп. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп, иҭабуп. Адгәыр Руфеҭ-иԥа, иахьа абраҟа еиқәшәаз, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абра шәсыԥхьаны сааганы абриаҟара апату исықәшәҵаз азын. Сара занааҭла сырҵаҩын, 47 шықәса исылшоз ала Аԥсны аҵара-ааӡара сазааԥсеит, исылшоз ауп иҟасҵааит. Сгәы зладуу зегь реиҳа акы убри ауп, убарҭ 47 шықәса рыла сара исымпыҵсыжьыз иахьа Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруаз азҳаз рацәаҩуп. 20, 15, 30 шықәса раԥхьа иауашаз дааудгыланы сырҵаҩы аниҳәа, ҳаҭырла. Убри зегь иреиҳауп. Иҭабуп иахьа абра еиҭасҳәахоит, абас апату исықәшәаз. Издыруада, џьара акыр саԥхьаҟа акыр сыԥсахуаны сҟалозар, са схы саиагӡам. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 13-18, аҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.